พระคาถากันสัตว์เลื้อยคลาน นักเดินทางที่ชอบผจญภัยตามป่าเขาลำเนาไพร ควรหมั่นสวดบทนี้เป็นประจำ กันสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตาม Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ.